sianuru. Estudante timoroan iha Japaun daudaun ne'e oferese hela kursu lian Tetun ba sidadaun japonés ne'ebé maka iha interese hakarak vizita Timor-Leste, no iha balun sei servisu iha empreza no ajénsia Japaun ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Embaixadór Timor-Leste iha Japaun, Ilídio Ximenes, hateten, formasaun lian Tetun ba sidadaun estranjeiru hirak ne'e importante atu bele lori investór sira hodi investe iha Timor-Leste. Ami hetan daudaun ne'e katak iha Japaun, iha Tókio, iha JICA maka loke sentru formasaun hanesan ne'e, maibé foku liu ba ema ne'ebé maka voluntáriu sira atu bá hanorin no servisu iha Timor. Ida-ne'e maka JICA finansia i selu. Agora, kona-ba setór privadu, loloos ema ne'ebé maka hakarak loke rasik, ne'e foin primeira vez maka señora Michael King hamutuk ho Pedro, ho mós Chihiro Suzuki, sira hahú loke ida-ne'e ba iha públiku. Ida-ne'e hatudu mai saida mak importante. Primeiru, iha vantajen ba ita mak ema hakarak aprende lian Tetun hodi ba Timor. Hatudu mós katak iha vantajen ida fali maka hahú halo promove kona-ba ita-nia kultura, liuliu língua Tetun, para sira bele aprende, i sira mós iha planu aban-bainrua bele bá Timor halo investimentu ba, i bá mós hanesan turista. Ida-ne'e mak mai oin, i presizamente governu, liuliu husi Ministériu Estranjeiru ou ministériu relevante haree katak presiza tebes tau mós konsiderasaun para ida-ne'e planu ida, i programa ida para atu bele oinsá iha embaixada bele iha orsamentu uitoan para bele fó finansia atividade sira ne'ebé maka importante tebetebes, ne'ebé mak ita haree katak bele atrai ema i atrai turista liuhusi lian Tetun. Entretantu, Governu Japaun liuhusi JICA iha Fukushima oferese mós kursu lian Tetun ba servisu voluntáriu Japaun nian ne'ebé mak antes ne'e destaka ona mai iha Timor-Leste hodi halo servisu sosiál sira ne'ebé kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Sianuru.